Nabonun, avelin Happy Sabbath. Eiho hi hon lhomcha kihi jongle, ithuken u hi thudih tah ahi jeh in, lungneona ding aumpoi. Vanin eitena diu chu, choir member atam le lhom, houbung member atam le lhom lang ahipoi. Pathen thu banga ichon u hinam ti lampa chu hijo ding ahi jeh in, eiho hi hatmo lheh jongleu hin, Pathen thu banga kikaihoi houbung ihi jeh un, Pathen in einpui peh diu ahi. Lekhabu khat chun, hiche houbung chu lhomin, kinikno, kinah kinel iham tin um intin, long chu huiyin ahin sem a, asunga twi lut a, asunga ho jong kicha a, twi lah chu lhum deh deh ahin, ahivanga long pua pang chu Jesu ahi, ati. Chutabang chet chu ahi jeh in, ima lungneona ding aumpoi ti chu kaga seidoh nom ahi. Chule tunia poimo tah mai hi, phatah a ingai le, Pathen phattheibohna ichan diu ahi ti hi seidoh nom in, tusun a hi damtheina le kitem jouna ti thupi. Eiho Adventist ten hitabang message thenna hinkho hi ina ha sei un, houbung langin jong chu sei thou nan tin hijongle, eiho sei bang lom lom a hin asei ding um chu kahepon. Eisempau chun eiho ding phatna ding ahet ahi. Chua chu thil ijakai jouse chu asempan ahet ahi. Eiho hi eisempau chu Pakai Pathen ahin, aman eihon ineh ding u, idon ding u, eiho idamna diu, iphatna diu ijakai jouse chu aman ahe. Pathen in atil chun mihemte dingin neh dingin sa ana pepoi ti chu. Mihemte hi Pathen in atil abul a neh dinga ana peh chu ipi ham tile, Eden hon sunga theiga cheho chu neh dinga ana peh ahi. Hon sunga thei jouse chu naneh thei ding u ahi, ati. Chuin Pathen in ven, vannoi leiset pumpi asunga um, amu nei hampa jouse le asunga amu um thingphung ga thei jouse kapeh lhon nahitai. Hichu nangni dinga na an ding u ahi, ati. Pathen in atil abul a mihemte dinga an dinga aneh ding uva ana peh chu theiga ahi, thingga ahi. Chonsetna a alhuh masang uva Pathen in mihemte dinga apeh ahi. Mihemte chu chonsetna lhu louvin Eden hon a kona i umdan uva chu che jing peh ahile, tunia hi bubel, gas ahiloule ineh ding seh le sop ding ti ho hi ngailou ding dan chu. Igilkel le thing le a chu hitia hi ga lo a neh jeng thei, theiga ho chu i an diu ahi, ati ahi. Chuche chun Pathen in eipeh ho hi ahoi dan hi, tulai a sap gam a miching mithem ho hin, tua eihon ineh ho, butter ho, rice kiti ho, chuche ho hi neh lou piu chu min thei ho ana angal u ahin. Thei ana angal ho chu damthei teitei ahin, chuche doctor ho seidan jong ahi. An chu khatvei hung kikhel kit tan, mihemte neh dinga Pathen in apeh chu. Eden hon a kona chonsetna alhuh phat u chun akhut iban intin hinna thing ho, theidang ho chu nekhante ati jeh chun Eden hon a konin adeldoh in, hiti chun Pakai chun, chule nang dou din theimi ling le meithai seltho ling ho keh intin, chujongle tollhanga anche louhing naneh ding ahitai. Anche louhing, vegetable, ulsa longa neh akihol ding, nidang laiya agilkel le neh jeng thei pa chu, tua hi aman ulsa longa lei ale ding, muchi chivo akichin ding, chea thaiga ho, muchi chivo ho chu aman aneh ding ahitai. An ni vei hung kikhel ta chu. Amasapen a thei, fruit and nut, abanga vegetable. Ajo phat a sa ahin ahi. Sa chu Genesis bung 7 khu ivet a ahile, mihemte chonsetna chun van asutan, mihemte jouse chu Pathen in suhmang ding, twisang le sat e tin, chuphat le chun muchi chivo, vegetable, ijakai jouse agopin, ni 115, ni 150 lang tui in achup phat le chun, muchi chivo ho um tapon, chuche chun Pathen in sa neh ding ana phalpeh tan. Twisang let nunga sa neh ana phal bep ahi ti chu iheuvin. Hiche laiya hi sa jong hi sa popo mo neh ding ahi deh pon ahi. Pathen in phatah in neh ding dan guideline apen. Hiche laiya sa aneh ding ho chu satheng ati ahi. Satheng hi Pakai Pathen in Israel chate a dinga bou ana sei ahipon. Israel pen masang peh a Noah phat laiya chu satheng chu kop sagi, satheng lou chu kop khat achikhai ding tina ahi chu. Ajeh chu twisang alet lai chu athina lou ding uva chu, satheng ho jong chu long sunga, kong sunga chu kop sagi akhum ding. Satheng lou ho chu kop khat, satheng ho chu kop sagi. Ibola satheng ho chu kop sagi lai lai a bol ahi diam ti hi kalungthim in kangaito. Ana ahin ngan thei ding u, maicham pumgo thilto ahin man thei ding u tina ahi chu. Hichea satheng ho chu alhangpia atin kikah a, ankhol, athil nehsa idoh kit a, akha lhai ho anulup lhai ati. Pathen in mihemte a dinga neh ding apehsa ho chu kidah umlou dan chu. A eh jong neh thei hi chu. Chan gei chu. Ajeh chu sakhi ahilouleh kelcha kiti, bong kiti ho chu. Aleikha tiu ham, ipi ham, keiho chun achek katiuvin na. Hiche ho jong khu neh thei chu, an tina ahi chu. Hiche laiya an idoh kit a, alhai ho khu hoitah in, hiche ho hi. Leviticus bung 11 chang 24, 27 a chu satheng ho chu ana kijih in ahi. Satheng lou jong aumin, satheng jong aumin. Hiche ho jouse hi Pakai Pathen in mihemten aneh ding uva ana phalpeh ahi. Ahinla hiche ho jong hi Pathen in mo neh jeng ding hi kit louvin, athao le athisan neh lou le tina lai ahi. Twila cheng ahile, alip nei, alhan nei, hiche ho chu neh ding. Alip neilou ho chu neh lou ding tina ahi. Satheng lou hon vang natna tamtah apouvin. Hichea chu i Pathen uvin neh ding eiphalpeh pouve. Ajeh chu, achate, amite, amihem sem ho chu, hiche hi naleu, atahsa uvin jou ponte, asung alai a-oi un jou ponte ti chu phatah a ahet jeh a chu, Pathen in amite chu adam theinau avenpeh jeh a chu, hiche ho hi naneh lou ding u ahi, nangho dinga atheng lou ahi, ati. Sa jong chu, satheng ho jong chu, athao puma neh ding aphal lou ahi. Chule athisan ho jong neh ding aphal lou ahi. Hiche vohsa hi nalai, aphal lou hi nalai, athao neh kit nalai, ti ho chu angei lou ahi. Athithun ne loi um nalai, hiche ho jouse jong hi Pathen in ajah jah ahi. Chukit phat le, vohsa neh jong Pathen in aphal pon ahi. Isaiah 66 chang 4, 66 chang 17 chu sim a ahile, Pathen in vohsa neh ding aphal poi, Pakai in. Namdang doi ho, ho kisutheng ho, hon lei theng sunga kijot ho, vohsa le jucha sa neh a, an theng lou dang dang le ho kichaina ding chu phat nalai tai. An theng lou, sa theng lou tina ahi. Jucha sa neh, vohsa sa neh ho hi Pathen in nikhat ni teng le agot ding ahi. Vohsa neh a, abel sung uva kidah um tah, ati kit na, satui kitun jouse Pakai Pathen in aphal lou ahi. Hichea chu Pathen chate, Pathen mite ho chun hiche ho hi neh lou ding u. Pathen in itahsa u hi ama in theng, chule damthei dinga eidei u ahi jeh in. Chule neh le theng le theng lou mai hilou. Ajeh chu loi khat in Bible a Pathen in aphal lou sabuh satheng ho hi akhen uva. Ahivanga chep le mum ho, itahsa suse thei ding ho hi donse lou loi um kit in. Pathen in satheng sabuh ho jouse jong chu ibola eiseh khenpeh ham tile, idam theinau hi eivenpeh ahi a. Ahile, hiche ho chu phatea ki strict ngal, kine lou ngal ahivanga, khamna thei dang dang ho, itahsa suse thei ding ho, kine kit kiti chu thil hithei ahilou jeh chun, chep le mum ho, hiche ho jouse jong hi Pathen in angaidam lou beh ding ahi, atin. Hichea chu chingthei tah in gel un lang, nalung u ngaito un, nangaito dungjui uva nalungthim u kiven phat un, atin. Chea chu ilungthim pumpiu chu phatah a kiven phat uva ahile, thilse thilpha lhekhen theina hung kondohna ahi jeh a chu, chea chu ilungthim u chu phatah a ivenbit u poimo in. Thuchihbu bung 4 chang 23 a chun, nalungthim khothingai geiyin umin, hichea kona hi hinna gui hung kijendoh ji ahi. Ilungthim ingaitona chimtah thulhuhna phatah chu inei ahile, huhhing theina, huhhing lou theina eipeh ahi. Hiche frontal lobe atiuve. Ichal a ithulhuhna pa chu phatah a asuhboh louna dinga chu iven phat angai. Hiche suse thei ding ho chu khamna thei ho, meikhu le thil dang lang ho chun hiche thulhuhna se le pha hetkhen theina chu eisuhsetpeh thei ahi, chea chu ven apoimo in ahi. Pakai Pathen in hitin aseiyin, Egypt mite, Aigupta mite navei louna dingun, ati chu. Pakaiyin thil dia kagel chu athehkhen louhel a nabol uva, kathupeh chengse nanit uva, Egypt mite thagam nanat ho khatcha nachunga chuhsah ponge, kei hi nadamsah u Pakai chu kahi, atin. Exodus bung 15 chang 26 a chu. Egypt mite nat a nanat louna dingun kasei ngai un lang, nangho dinga thilpha kasei hi phaten jui leu chun, namit uva namu uva kidah um tahtah, dammona hi vei, nakichat tahtah ho chu nangho chunga alhun louna dingin, chea chun chingthei tah in um un tin Pathen chun eina seipeh un. Ajeh chu nangho Pakai na Pathen u aw hi chingthei tah a nangai uva, amitmu a adih chu nabol uva, chule achondan thu jouse nanit uva ahile, keiman Egypt mite chunga kachuhsah hiche natna ho khatcha jong nachung uva kachuhsah lou ding ahi, ajeh chu keiman nangma damsah Pakai chu kahi, atin. Ajouva kasim masah toh hiche hi version chom chom ahi jeh ahi, hiche version hi ahoi jeh ahi, kahin sim ahi. Hiche hin Doctor Rosalind, University Manchester, England a amaho doctor them ho chu The Mummies kiti Egypt a mithi long ho kum asang asang a kikoi ho chu exam abol un, X-ray abol un. Bible in Egypt mite nat a nanat louna dingun ati hi, Egypt mite ho chu iti nat a na hiu ham, amau dammona le athinau ho chu itobang ham ti hi research abol un. Hiche hin X-ray jong hi long 14,000 lam hi X-ray abol u ti chu. Ihetsa ma mong, amaho hi kum asang asang a mithi long akoi gep uva, hichea chu koi thei te ahi jeh chun, amaho hi iti nat hiu ham ti chu research abol un ahi. Hiche lai hin Pathen thusei aguilhun dan hi hiche hin mu dingin aum in. Amaho chu heart disease, heart attack, lungchang nat kiti ho hi, ajou phat le cancer, arthritis, gu nat, obesity kiti, thao val kiti ho, high blood pressure kiti ho, hiche ho jouse chu alhangpia agamai doh u, amaho thina chu ahi, atin ahi. Chutobanga chu ithi louna dinguva eiho hin itahsau hi Pathen in Jesu Christa thisan lua eikilhatdoh ahi jeh a chu itahsau hi iven u apoimo e ti chu. Napu napa teuva kona kipeson, chonna hom keuva kona sana dangka kilhat nahi lou u naheuve. Nolna beihel, buhbeh lou, kelngoi nou Christa thisan lua chu lhatdoh nahiuve. Sum le pai a kilhatdoh ahipon, eihuhhingpu Pakai Jesu Christa thisan lua chu eikilhatdoh ahi jeh in, eilhatdoh pau Christa lungdei banga chu ihinkho le itahsau iman diuvin. Hichea chun natahsau hi Pathen a kona nanei u, nasung uva cheng Lhagao Theng houin ahi. Chule nangho hi nangho a nahilou lam helou nahiuvem? Nangho manpea, man kipea chohsa nahitauvin, hijeh chun natahsauvin Pathen choi-an un. First Corinth bung 6 chang 19, 20. Natahsau hi nasung uva cheng Pathen Lhagao Theng chenna intheng ahitah jeh chun, nangho hi man kipea Christa thisan lua chu kichodoh nahitauve. Nangho atum nahi tapouve. Nalhatdoh pauva ahitah jeh chun, natahsau chu nadudu, naneh uva, nanop dan dan a um thei nahipouve. Nachohdoh pau, Christa lungdei banga chu naum diu ahitai, ti pa chu. Hiche Pathen thu hin, eiseipeh nom chu hin. Chea chu tahsa hi Pathen iti choi-at ding ham, itahsau chu Pathen choi-at la mang ding hitauve tina chu. Tahsa Pathen choi-at chu iti lampang ham. Loi khat hin Pathen choi-atna, choimoina atiuvin, maicham semna atiuvin, sil le bong ho athat jiuvin, insung mite kisuhkim te mo le, insung maicham Pathen choi-atna ti loi jong um jiuvin. Sa kitha a neh uva set hin Pathen achoi-at pon ahi. Philippi bung 3 chang 19 chun hiti hin aseiyin. Hijeh chun akichainau chu manthahna ahi. A Pathen u chu agilpiu, a-oipiu chu ahi. Akithang-atnau chu jumna ahin, leiset thil ho jeng bou agel uve. Tunia en itahsa a Pathen choi-atna, Pathen limbolna, hichete hi koi hiu ham, ipi Pathen ahou u ham, atahsau jong ahoiyin, adam theiyin, ahao jong avalin, amit u jong avamin, atheng sitset jeng uve. Iti Pathen phatthei chang hitauvam, tia Pathen limbol le Pathen min amu thei ding khopa chu itahsa ho ikiven ding ahin. Eihon hiche chu italouva Pathen choi-atna maicham kibol a sa kithat chu Bible chun a-oipiu chu a Pathen u ahi tin. Hiche Bible chang hi nasatah khat ahi. Solchah Paul in Philippi lekhathot abolna hi. A Pathen u chu agilpiu ahi, atin ahi. Hiche chun Pathen choi-at ding dan chu itobang ham. Chapang in anu apa iti avahchoi am, anu le apa chu school akaina a, aumchan, akitahna, college achena ho, houin a aumchan ho, ama akitahna le anunnemna le mi kithopi themna, hinkho hoitah a amanna chun anu apa achoi-at in ahi. Hiche chapang ucha ho, koicha ham, koinu ham, koite insung mong mong ham, ipi phung hiu ham, ipi nam hiu ham, aphung anam, a insung, anu apa, ahoubung, achoi-at thei ahi. Athilbol a, a character a, amaisu a. Chutobanga chu Pathen, natahsau chun Pathen choi-at un ti chu ipi ham. Inungchang, itoidan, ikampau, chule ijakai jousea Pathen choi-at ti ahin. Pathen Lhagao Theng chenna in theng nahiuve. Vannoi leiset le sunga thil ijakai umse sempa Pathen, van le leiset Pakai chu mihem khut a kisa houin a chun acheng poi. Solchahte bung 17 chang 24 a chun, eiho hin alhangpin Christian atamjo hin houin building concrete kisa, hiche building hoitah tah hi Pathen Lhagao Theng chenna in tobanga hi agelin, houin a khamna thei chep le mum ho kibol nom lou. Houin a kikhom ding khat jong chun beri ahin chep, ahin chep a, houin sunga chep lut pai ding ham iti laiyin houin polama aga pai thouvin. Chuchun houin sung chu jabol mama u. Ahinla Bible chun mihem khut a kisa in a chun Pathen Lhagao acheng poi ti kichen tah in aseiyin. Pathen Lhagao Theng chenna joh chu itahsau hin, itahsa aset ding, abal ding, khoh kisa louva, kimom a, kineh a, kidol a, ahivanga Pathen Lhagao Theng chenna hi dan a ina gel u, mihem khut a kisa building ho, hiche ho chu ina jabol mama un. Pathen houin theng hi lam u ikihet them lou jeh uvin, Pathen chenna lou houin joh chu jabol tah in ina nei tauve, ati ahi. Chea chu Second Corinth bung 6 chang 16, 17 a chun, chule Pathen in theng le milim ho kilolna ipi um em, ijeh inem itile eiho Pathen hing in theng ihiuve. Eiho Pathen hing in theng ihiuve. Chutichun Pathen in jong ati, keima amaho lah a kachen a, chule kavale ding ahi, chule keima amaho Pathen kahi ding, amaho chu kamite ahi ding ahi. Chuti ahijeh chun Pakai chun ati, nangho amaho lah a konin hung potdoh un, chule achomin um un, chule thilboh tongkha hih hel un, chule keiman nangho kalahlut ding nahiuve. Chujeh chun hitobang lunggel, lungput nei ho, amaho a kon chun achom a hung un, amaho bolbol chu bol hih un, Amaho lunggel tabang chu gel hih un. Natahsau chu Pathen Lhagao Theng chenna joh ahin. Houin chu japo te, houin a, inop nop un bol ute ti lama kasei ahipon. Ahinla ihetthem lou pau joh chu Bible in Pathen Lhagao Theng chenna itahsau in theng joh chu sahlut ding, ven ding, Satan in hiche itahsau Pathen Lhagao Theng chenna in theng chu suhset theina dingin lam chom chom in la hin tong thei ding ahin. Hiche hi neuvin don jong leu chun nabol jouseu Pathen loupina dingin bol un. Hiche a hin ineh u idon ho hi Pathen loupina jengin bol un ati chu, Pathen in eiphalpeh ho, Pathen in atheng ati ho, itahsa hoina dinga vitamin kiti ho chu ineh diu ahin. Naneh nadon un jong Pathen loupina jeng dingin bol un atia, ineh idon ho, Pathen jahda ho jong, Pathen mina, Pathen loupina dinga taona mang ute ti lampang ho ahipon. Hichea hi Pathen in aphal ho, mihemte neh dinga aphal ho, mihemte damtheina, semhoi theina dinga nehpha ho chu bol un atina joh ahi. Pathen loupina dinga hinkho mang ding ihiuve atina ahi. Hichea hin ju ho jong hi itahsa suse thei ahin, Pathen in agu hat le hat louvin alheng poi, eiho hin khatvei vei tengle khamna thei hi agu hat le hat lou jep hi gel un. Pastor, evangelist, hou lamkai le upa ho chu tuibuh jong mom intin, kouva jong ne maithei. Ahivanga gu hat jep hin ne, lou le ai don a, kani, ganja, number 4, drugs ne ho, khangdong ho chu angol dehset a kibol a, amaho chu tuibuh ngolvei hon counseling kibol kiti ho chu, Pathen in amaho chu agu hat mo jep ne ho chu angaithem, agu hat jep ne ho chu angaithem lou ti lampang ahipon. Pathen in agu hat le hat louvin akhen pon. Hiche hi kasei phat le themkhat gasei be kit leng, jucha lou sem khat aumin. Ama chun jucha lou ahin sem chu alou chu hat val in, akoina chu jucha chun aneh ahile, jucha chu kisai jeng, thi jeng, jucha alen jep, agol jep, apilhing jep ho chun, che vang hi chu kichat um e, neh ding chi poi, atin, ane ngam pouvin. Ahinla khangdong ho, angol ho chu athi lou ve. Jucha lou sem dan chu, ahin velvet kit le, hoi asa pon, ajeh chu, jucha chingthei ho chu, thi lou dei ti ahet phat le chun, jucha lou chu, a power, hiche kek lah a jao chu, ahin suhlhom jep ahile, ane kit tauvin, ane uvin, ane chai kei un, neh ding dang ahol be kit un, tui adon un, ahinla hapta khat, hapta ni jou tengle, amaho aumnau, ako ho, hoilai lai ham a chun, aui veng vung tauvin, athi gam tauvin ahi. Chuti banga chu, tuni hin kasei jin, khangdong jep, angol jep ho chu, number 4 kikap a, abu ham hoilai ham a overdose a thi jeng. Ama chu sum le pai a jong kijen man lou. Ahivanga, jucha api ho, ching kisa ho, Satan in abol dan chu, jucha lou sempan abol dan chu, khaini, talap, raja, tuibuh ho ahin mom u le, apet a thi talou. Hiche aneh ho chu ol ol a sunga chu poison tabang a hung um a, atop le cancer a, sum le pai tamtah, atu acha adalhah peh ding in mun lou mun ho jong ahin juh a, hichea chu kivei e, hichea chu kijen uva, atop le ama jong thi, adalhah ding atu acha, ijakai jouse jong nechai malam a thi jong um e. Chuti bang chet a chu tunia hi Pathen in agu ahat, ahat louvin jong akhen pon, kichat um tah ahin, chea chu Pathen miten vang agu hat lou jong, gu jao ahi jeh a chu don lou ding, agu hat ho jong. Hiche hi Satan in eilhep nau, eibum ngol nau khat ahin, Satan mi lhep lhahna phapen chu chep le mom, hiche ho hi ahi ti hi seidoh nom in. Hiche chep le mom ho jouse jong hi Pathen miten ibol lou ding ahin, Job bung 20, chang 12 a kon 14 chu isim ahile, hiche isim a kona gimnei um tah khat aum. Gitlouna chu akam sunga chun lhum lheh hen lang, aman hichu alei noiya sel jongle ati chu. Aman hichu khendoh hen, chule nopthap dahen, akam sunga chuti koi den ta jongle, a-oi sunga um an chu ahin khel in, asunga gulse thinkha asoh tan ahi. Hiche hi a version hi ahoi jep pon, nangho le Bible a chun na ve leu chun hoi dehset dingin ka tahsan. Akam sung uva, alei noi uva, ahani kah a ajeu chu tuisa uvin tin, lhumsa uvin tin, hijongle, hiche chu amaho dinga poison, gulse thinkha, gulse gu, aval u toh thakhat hi ding ahi. Hiche aval ho chu nikhat ni tengle hung poh ja intin, ajou a isei bang u chu hithei ding ahi. Hiche chun chep le mo kiti ho, hani kah a kijep kiti ho hi, namu thei uva hiche ho hi. Alim ho hi ivet a ahile kichat chat le kidah dah jong um jeng ahin. Alei, ahani kah ho jong poh ja jeng. Hiche ho hi India gamsunga mi tamtah, angol ho, lhagao langa sohchang ho, sohtang ho, kol ho sum holna maimai a, India government hin ibola hiche ho hi akham lou ahi de o, ati ahi. Tax tamtah apeh jeh uva chu India la overpopulation ahi jeh a chu mi ijat thi be jongle khoh lou ti lungthim hi anei u ahi dem ti hi kagel. Ahia chu hichea hi amahon abol ding chu tobacco causes cancer ati top jeng un. Hiche chu ling hesasa a chun, ahilou le amasanga chu eh musasa eh la chu jot tabang bep seu hi kihin mihemte hi. Hiche chun hiche tabang hi Pathen miten ibol mong mong lou diu, patep jong ipatep lou diu ahi ti iseidoh nom un. Chule hiche laiya dumkhuchep kiti hi akhoh dan dan hi. Ju ham, khaini ham, momtho dontho kiti ho chu adonpa bouvin aphatlouna chu akineh in. Ahinla meikhuchep kiti hin achep loupa aji acha insunga dinga jong chu nasatah a hiche meikhu chun acheppa sanga second hand smoke atiuvin, achep ten asunga alhalut uva alhadoh kit u hipkha ho jong khu kichat umtah ahi ati. Hichea hin ahithei le hiche ho hi bol lou hel dingin. Chun, hichea hin, every cigarette that smoke takes 14.5 minutes of your life. Doctor Linus Pauling chun, cigarette jang khat kichep chun, minute 14.5 ihinkho chu asuhchom ahi, ana ti ahi. Ichan gei chu hi, hiche limbol te jong hin aga bol hoi in. Hiche cigarette kichep a chu, hilang hu, aha hu, ha jeng kitang hoi jeng, ti tabang ahi. Hiche chun dumjel in natna alhunsah thei ho chu, themkhat ga ve kit leu hin. Hiche hi cancer lhut theina dinga alen pen khat ahi. Smoking is the single biggest cause of cancer in the world. Hiche hin dumchep mite ho chu 20%, jala 25 chu heart attack, non-smoker ho, dumchep lou ho sanga chu 25% alungchang u, alai ti diam, heart chu anei ve atin ahi. Hiche lim hi ga ve leu chun, khat lang hi meikhu chep lou ahin, khat lang hi meikhu chep ahin. Sun ahi jeh in themkhat akichen jep pon. Hichea haina hu hitia, ihaina hi isunga lungs, hiche ichop hi balloon tamtah kisem ahin. Hiche balloon ho tia ihaina hin, ithijam ho hi phatea thisan asupply hi jeh chun, dumkhu chep ho, dumkhu chepna koma meikhu ahilouleh, dumkhu mai hilouvin, meikhu ha jah ho chun, hiche hi balloon ho chu keh jia, ahal gam ji ahi. Hiche chun meikhu chep ho hi kichat um tah ahin. Chule meikhu lah chun nicotine um in, nicotine chun hiche arteries thijam, ithisan chena pipe chu ahuhbing ji in. Hiche chu ahuhbing teng le lungchang nat ahilouleh thajoi, hiche chu eipe ji in ahi. Hiche chun heart attack ti ho jong hi eilhut ji in. Thil khoh mama in hiche tabang ho. Hiche operation abol nauva chun heart attack chu alhut thei in. Hiche chu ilungchang a thijam neocha cha ho chu, hiche chu ahin suhset phat lungchang nat kinei ji ahin. Hiche ho chu alhangpia dumkhu chepna kona hiche meima cancer kiti ho hi um ji ahi. India Doctor P B Barut chun Job cancer ka at la 98% chu dum khu chep jeh ahi ti. Dum chep ho hin lol, kam, gilpi, oi sung le kal a cancer avei nom diu ve tin hetchen ahi tin ana sei ne. Hiche hin Job cancer ho, hiche ho lim hi kidah um tahtah hin, hiche kang ho hi cancer ho hi mai. Oi sung naosen vop hon jong athoh lel uve. Nao vop lai ho jong chun chep lou ding, achep ho lah jong um lou ding. Naosen jong mi bang lou a hung peng thei. Hiche ho jouse um in. Chule kuva neh jeh a natna um thei ho chu hile, kam sung cancer, lol sung cancer umsah thei ahi, gilpi le naobu cancer, hani cancer, kuva neh hon avei nom diu ve, cancer avei bailam ding e, ati uvin ahi. Kuva jong hi bol lou hel ding. Hiche hi nasatah a. Chule tobacco product ho phatmona chu hile, kam sung cancer, hani cancer, lol sung cancer, naobu cancer, naose thei chule numei dinga adeh a phamo lheh ahi, ana tin ahi. Hiche kam sung ho, hani kah ho, natna, cancer, i lol sung cancer jong ape thei in. Hiche ho hi i lei, i khadang, hiche ho jouse hi um thei ahi. Aban le ju phatmona, themkhat ga ve kit leu hen. Bupi, chule liver, thin, atongkha in. Toltha kiti chu ipi ham, mi khat ga kap lih seh seh khu ko toltha ahi poi. Mi khat i kap a, apet in thi hih jongle, i kapna kon chun damdoh jou louvin, hapta khat ham, lha khat jou ham, teng le thi jongle, ana kap pa chu toltha thi thotho ahi. Chuti banga chu, tunia toltha kiti ho hi ipi ham tile, i tahsau, Pathen in mihemte kum 60, 70, hatna jeh a 80 dam thei ding eipeh ho. Neh kitim lel jeh uva kum 60 a thi, kum 50 thi, kum 20, kum 30, i hinkho Pathen in eitepeh kilhung jou lou. Chuti bang ho chu tolthana hi chi khat ahi. Hiche chun, hiche ho jong chu tolthana khat ahi. Pathen chun i thi diu dan eigonpeh ahipoi ti chu. Natna 180 hi eima hon i kisem thu ahi ti. Khatvei vei teng le Pathen hi miho hin Pathen lunghanna thei in jong kisei thei mai thei. Mi khat chu ju le sa khamna thei, talap a neh behseh jeh a, asung langa cancer vei thi lou. Hiche lai cancer vei dinga ahilouleh tunia Pathen in atepeh, tunia thi dinga, kum hijat a thi dinga, ti lama isei jiu ho hin, Pathen in ju don in lang number 4 nen lang overdose in thi ti lampang hi eibol u ahipon. Chea chu 80% hi i neh i don hovin i hinkho hi dammona hi eiveisah ahin. Neh le ha kikah hi khaini raja ipi ipi ham koina dinga kisem hilou ahi, tin ahi. Chea chu Bible in Isaiah bung 55 chang 2 chun, idia vana louhel a sum, vana louhel suma nachoh uva, natohman jouse oi vana lou dinga sumang nahiuvam? Ngaiyun, kasei bol uvin, atui pentah naneh diu ahi. Vana hilou, ibola nasum le pai nasen uva nachoh u ham? Changlhah hilou. Mihem in ana ngalse jong hithei hideh lou. Nikhat ni teng le hiche ho jong hi Pathen masanga chu accountable ihi diu ahi. Ibola sum le pai phatthei bohna tamtah kapeh a, insah inlhang u le nao, ana damlou genthei khat jong ahung vave la sum le pai ahung thup le nangin nadonpeh louva, nangin hiche ho pou hi vana lou dinga namo le natahsa u setna ding bep ti ho jong ahi. Hiche hin ngaito leu chun Pathen in, ajou a abul langa isei bang chun, gari company toh ga tekah leng, gari company khat chun gari hi phatah in asem a, gari chu avetkol ding dan manual atin, lekhabu, hiche hi gari vetkolna ding. A manual chu phatah a ivet ahile, atui sunna ding ho, athao sunna ding ho, phatah in eiseipeh in. Tui thunna ding ho chun thao kisung hen lang, thao sunna dinga chun chi pou kikoi hen, thil dang dang pou kikoi le, hiche motor chu iti jongle se ding tina ahi. Chea chu eiho jong hi Pakai Pathen in idam theina diuva hiche hi naneh lou ding u, hiche hi naneh ding u, hiche hi khuti ding ti laiyin, Pathen in eiho eipeh u manual, Pathen dungjuiya, Bible dungjuiya, neh theng, neh theng lou ho jong chu eibolpeh ahile, iti jongle idam thei ding u, ihoi ding u. Hiche car company in, hiche car vetkolna dinga, manual a lekhabu a, avetkol ding dan phat tia kibol banga chu, hiche lekhabu dungjuia chu, hiche car ham, hiche engine ham chu akivetkol ahile, hiche engine chu iti jongle, hoi hoi jeng ding tina chu. Hiche chun, hiche hi lim hi ve leu chun, Pakai Jesu Christa chu mi sudam, mi damthei dinga, eiho iphatna diu ding. Satan vang chu eiho eisulum ding, eiho eithatlih dinga kisem ahi. Tuni hin nangho atumna hitapouvin, Pakai Jesu Christa thisan lua kichon ahitauvin, hiche chun natahsauvin Pathen lim bol un. Ijeh inem itile keiman kathen jeh in nangho jong theng un tin akisun e. First Peter bung 1 chang 16 chun, hiche thenna hi loi khat chun, churuk beri khaini kouva talap terenga lamin gel maithei. Dih jong chu dih nai. Ahinla hiche Bible in asei pen tah chu, nanun nakhan u theng un, nakoupau athen bangin, tin akisun e ati jeh chun, hoilaiya kisun ham iti ahile, Leviticus bung 11 langa chu sim ahile, satheng sabuh ahin seiyin, sabuh ho chu naneh lou diu ahi. Keima kathen jeh in nangho jong nathen diu ahi. Leiset chunga ahon hona kiloiya, a-opa kithol ho, ganhing ho hin kisubuh, nakisubuh nanei lou hel diu ahi. Pathen in aphalpeh lou ganhing ho, a-opa kithol, ahon hona satheng lou ho chun kisubuh hih un, ati chu. Chea chu New Testament a Peter in asei hi. Pathen in aphal lou, satheng lou ho chu nahih un. Pathen a dinga thet um tah ahi, ati. Chea chu ahithei ahile, eiho hin Pathen sei banga ichon uva, Pathen lungdei banga ichon uva ahile, itahsa uva Pathen loupina chang ding, mihon Pathen loupina amu ding u, eiho idam thei ding u, hiding ahi. Achaina in, Peter in thenna asei lai chun chep le mum aum hih lai e, ati. Ahile ipi thenna asei hiding ham, question. Chep le mum ho jong chu chonset ahin, adeh in thenna tia Bible in asei hi sa seina ahi. Hijeh chun tuni chanin satheng lou ho hi neh theng ahi naipoi. Tuni hin Pathen in athisan a alhatdoh, ahoubung mite, van khopi lhung ding ho chu leiset a um sunga jong damthei ding, hoi ding, pha ding, min Pathen loupina amu theina dingun, tunia ijil ho, isimdoh ho chu agit abei a beimang mai louva, ihinkho uva, ipractice uva, Pathen in houin theng kahin, katahsa hi asei thei ding jeh a kai jouse hi Pakai thahatna jal a phatah a avoid kabol le kanan ding ahi ti igel uva pan ilah theina diuvin Pathen in athu isei ho ibon uva dingin phatthei boh tahen.